Barajando recuerdos. Barajando recuerdos me encontré con el tuyo. No dolía. Lo saqué de su estuche, sacudí sus raíces en el viento. Lo puse a contraluz. Era un cristal pulido reflejando peces de colores, una flor sin espinas que no ardía. Lo arrojé contra el muro y sonó la sirena de mi alarma. ¿Quién apagó su lumbre? ¿Quién le quitó su filo a mi recuerdo lanza que yo amaba? Hermano, tú que tienes la luz, dime la mía. Soy como un ciego, voy sin rumbo y ando a tientas, voy bajo tempestades y tormentas, ciego de ensueño y loco de armonía. Ese es mi mal, soñar. La poesía es esa camisa férrea de 1000 puntas cruentas que llevo sobre el alma, y las espinas sangrientas dejan caer las gotas de mi melancolía. Y así voy ciego, loco por este mundo amargo. A veces me parece que el camino es muy largo y a veces que es muy corto. Y en ese titubeo de aliento y agonía, cargo lleno de penas lo que apenas soporto. ¿No oyes caer las gotas de mi melancolía? Escribiéndole una casa al barco. Esta casa vuela, su altura conjura un papalote, que se distorsiona a la distancia. Esta casa es un mar y un barco también, donde crispados salimos a contemplar los delfines más blancos de la locura. Esta casa tiene un color, un nombre, su capitán Morgan lanza de sus anzuelos aurelianos peces, espectros que devoramos en lo profundo de los desvelos. Esta casa barco se desliza por las olas de una Tegucigalpa oscura, mientras humanos veleros navegan lento dentro de botellas. Amor sin rostro. Las caras de los otros son iguales, mezquinas y acechantes. Y aparte de la gente, también tienen cabellos los recuerdos. La paz tiene una máscara, la soledad un ojo, y en la alegría un diente. Cuando uno cede su alma, deja de ser uno, para ser como la masa. Ceder es dejar de ser. La soledad más insufrible es la sociedad, incomunicación de las almas que van marchitando la carne. Paz, vamos hacia los árboles. El sueño se hará en nosotros por virtud celeste. Vamos hacia los árboles. La noche nos será blanda, la tristeza leve. Vamos hacia los árboles. El alma adormecida de perfume agreste. Pero calla, no hables, sé piadoso. No despiertes los pájaros que duermen. Los ríos hablan. Los juncos tapen mi cuerpo, mis pies, mi cara. Que nadie vigile, que escuche en silencio el agua de los ríos que me hablan. El sonido de las piedras al rozarse con el agua. Son besos de tarde y luna y besos de madrugada. Un día me dijo alguien que los ríos nunca hablan, que solo siguen su curso y sin palabras se escapan. Qué triste pasaje el día al escuchar sus palabras. Me fui corriendo hacia el río para que él me explicara, porque yo le digo tan claro y otros no leen nada. Tristes guerras, si no es amor la empresa. Tristes, tristes. Tristes armas, si no son las palabras. Tristes, tristes. Tristes hombres, si no mueren de amores. Tristes, tristes. Levantaron altísimas paredes con dudosa intención, y el tiempo quedó fuera. Edificaron el abismo hacia lo alto, esto hicieron por mí. ¿Cómo no sentir vértigo si me hablas del mar? Deja a mis ojos que se duelan de ver de cerca el muro tapar la tarde. Que nadie crea, mi amor, que repito tu nombre en voz alta para compartirlo. Lo digo para ti, para que veas 2 veces mi boca.
Solo son verdaderas las palabras irreparables. El amor es precipitado. Por cada palabra de astucia, de paciencia o temor, de incertidumbre o de cautela que mancha nuestra boca, un amante en su tumba se volverá de espaldas coronado de asco. Ten respeto al descanso de los muertos. Comprométete o calla. Ven o vete. Me gustaría darte el mar. Me gustaría darte el mar. Todo ese mar que no conoces, todo ese mar que no has bebido, que hace más seco tu camino de piedras sordas y de espinos. Me gustaría darte el mar. Me gustaría darte el mar, todo ese mar cansado y bello que cobijó grandeza y trueno, como el Señor que da la mano sin dividir lo malo y bueno. Me gustaría darte el mar. Me gustaría darte el mar para inundar tu tierra seca, sedienta de lluvia serena, siglos y siglos suplicada por esta casa despreciada. Me gustaría darte el mar. Me gustaría darte el mar para llenar de luz tu corazón calizo, como la tierra quebrada de noche y soledad precipitada. Me gustaría darte el mar. Darte el mar. Plebeba. Se eslizaba la boira peinando la selva. Los aves, tan dreitos, ya ni se vieban. L'aire humedeciu eba un son de pena. Fuemos caminando sin tartir ni mella, plegando ta un punto do acaba la senda. Alora pillemos distinta andrecera. Caminar ya chuntos preciso non yera. Sola una glarima que d'entre la plebia. No t'ennueguis amb records. 7 claus barren 7 portes. Saps prou bé que hi ha darrere cadascuna, per tornar-hi amb el pretext d'enyors o negligències. No s'esmena la vida ja viscuda, i aquest crepuscle de valeix desvetlla, noves veus que vulneren tots els límits. Guarda la trista borra dels secrets, al fons obscur de qualsevol butxaca. Que no t'esclogui el vent dels seus combats, ni la mar dels seus socis. Per colrar-te de nou la pell hauràs d'obrir finestres. No sentis massa pietat de tu, llença les claus i aprèn-te més encara.